Señora Shari un felis dia pa bo. Danki pa bo tambe. E proseso di transishon energétiko, manera ta yam'el okan ta pa un temporada kaba bezig ku esaki pa yuda nos komunidat. Konta nos di e trabou ku boso ta hasiendo. Ta asina ku okan ta wòrdu mirá dor di gobièrnu komo e organisashon ku ta sali na vanguardia di hendenan karibense. Pues nos a mira ku ministerio a bin seka okan ku nos hendenan karibense a keda atras ku redukshon di gastunan di energia. Anto nan a pidi okan kon pa duna informashon pa nos na nos hendenan pa asina nan tambe por baha nan resibo di awa, koriente ku elektrisidat. Anto kon ta bayendo ku esaki? Ta bayendo bon. E kuminsamentu dje aña aki nos ta tin un dia, nos a yam'é dia di inspirashon. A bini sinkuenta hende di rònt Hulanda ku tur tabata bisa nos gastunan ta sky high, nos ke redusí nos gastunan ki nos por hasi. Anto e bon di e dia ta ku hende nan haña tepnan práktiko ku mesun dia nan por a ehekutá pa asina drecha e situashon den nan kas. I nan a bai kas ku un foyeto ku si nan hasi tur e tepnan ei nan por spar mil euro pa aña. E kiko eigenlijk ta e problema ku energia ku nos ta papia kontinuamente di redusí gastunan di energia na Hulanda? Bueno, so e e e gastunan ta haltu, pero tambe gobièrnu ke pa nos tur bai mas konsiente ku awa, elektrisidat keseinan. Anto bo ta mira ku tin yen tepnan pa hasi hendenan konsiente pa usa ménos awa. Pero Ocan a mustra ku e tepnan aki pa nos hendenan nan no ta sali bon pa nos hendenan ainda. Pa mi duna bo un ehèmpel, nos a kustumá na Antias bo ta baña dos te tres bia pa dia. Pasobra bo ke ta, manera nan ta bisa na hulandes, fris en fruitig. Limpi. Limpi. Anto un dje tepnan akinan ta pa bo baña un bia pa siman. Bo mes ta komprondé ku si nos komo Okan bin ku un tep asina, tur hende ta bai lanta bai. Pues nos a bai yuda pa hasi e tepnan asina ku e ta pas mas ku e manera di nos di pensa i biba i tòg yuda nos hendenan pa spar sèn riba nan resibo. Boso ta papia di un di ku ta posibel pa spar asta mil euro pa aña. Kon nos hasi redusí nos gastunan asina tantu? Por ehèmpel, den kasnan, hopi kasnan di hür, bo por hasi kosnan chikitu ku ta yuda, por ehèmpel, ku bo verwarming, Pone un folie su tras y cada gemeente tin loke nan ta yama energie coach, energie fixer, na cada gemeente ta otro, pero mi ke bisa hendenan wak bay riba internet busca energie coach of energie fixer, hende ki ta bin na bo cas cu tur aparato, cu tur loke tin mester y den un par di ora bo tin cosnan ke ta haci cu ta pone cu bo gasto di coriente i verwarming keseinan ta bira ménos. Pero bo tambe por tuma bo mes responsabilidat. Si mi duna bo un ehèmpel di mi mes, ora mi a kaba yega Hulanda den winter, mi ta yega kas, kambia paña, bo ta dal bo short ku bo t-shirt, ma riba kustumá na Kòrsou. Anto bo ta hisa e verwarming bai dertig graden. Pero esei no tin mester. Na Hulanda bo tin bon trui ku bo por bai verwarming, bo ta sinti bo mes konfortabel i Bo resibo di verwarming ta bira ménos. Anto di e forma aki nos por spar asta mil euro pa aña. Pa aña, si. Di tur kos, awa, verwarming, elektrisidat. Por ehèmpel, un ta den tur kamber bo mester laga lus sende. Kosnan chikitu ta pone ku bo ta mira ku si bo hasi nan, bo resibo ta baha. Kiko ta eigenlijk e motibu ku e komunidat karibense ta kana atras den e trayekto aki? Mi ta kere ku gobièrnu no sa kon pa yega serka nos hendenan i tambe ku e informashon manera mi a bisa bo ta wòrdu duna na un manera ku pa nos e no ta lógiko pa bisa asina i ku gobièrnu ta ripará ku nan mester di un Organisashon manera Ocan ku konosé nos komunidat ku ta yuda nan pa nos komunidat tambe haña informashon kiko ta yuda spar sèn. Ta tin un momento, un seshon di informashon ku hende por tene kuenta ku e por akudí na pa mas informashon? Nos a hasi un kuminsamentu di aña aki i awor nos ta bezig eigenlijk ku e komunikashon ku tin pa hasié na manera ku pa nos ta aksesibel, anto despues ei nos tambe kuminsá trobe ku informashon.